Támas chun leart faoi bruscar inis agus támas chun féchant ar na bealaí éagasúla gur féidir linn cuid gan bruscar atá timpeall an tí a athúsáid ríist. Mar sin, céird is bruscar an? Well, siúrd is bruscar an ná rudaí a chaithfean muid amach nuair atá muid réití lehab. Fuileach bia, buidéal agus málaí pleisteach. Bíonn go leor bruscar le fáil timpeall an tí. Cuoinní tir go leor bruscar sa mála ein nach mbíonn aon úsáid agan thomh ina dhia, mar shampla pleisteach, páipéir, metal agus glunne. Céirdaí na bealaí gur féidir linne laghdú a dhéanamh ar an bhrúscar atá agan sa mála. Fan go bhfeicimid. Is féidir é a dhéanamh ar cúpla bealach. Is féidir linn laghdú a dhéanamh ar rudaí, mar shampla bus go lóna úsáid in nionad málaí pleisteach a bheith agat chuile lá. Buidéal a úsáid le do chud deochaní a bheith agat in nionad cúpla buidéal difriúil. Athúsáid. Is féidir linn athúsáid a dhéanamh ar go leor rudaí, mar shampla úsáid in leathanach céanna faoi ró, athúsáid a dhéanamh ar an clúdach letrach a bhíonn agat sa mála, nó má tá tú críochnaí le éadaí nó bréagán nach mbíonn tú úsáid a thuile, túair go siopa carnacht iad. Agus ar deire is féidir linn athchúrsáil a dhéanamh ar pleisteach, ar fáipéir, ar glunne agus ar metal. Inis, támas gáil toban taisce a dhéanamh inniu. Tá cúpla rud a tasamhain sulla manas muid stríal as a dhéanamh. Tá ceartún bainneoin, tá sistearhain, tá páipéir bán, tá glú, tá scúbaní paint, agus ar nói tá paint a tastalhain. Mar sin, an chéad rud a chaisú dhéanamh na den cinnte go bhfuil duine fásta agat le cúnathirt agus thuaidh seo a dhéanamh. Tóigh muid an ceartún bainne agus cuireadh muid páipéir bán timpeall air. Úsáid muid an glú chun é sin a dhéanamh ionas gur féidir leis an páipéir gramú. Ina dhí sin tá muid a gháil marcar áil agus tá muid gáil imlíne an anamhí a dhearr amach air. Mar a eicinn sibh anseo, dúsas me an marcar agus chuir mé an imlíne air. An chéad a deile tal duine na caitheadú na carneal a dhearra. So, dheabham am a sistear agus gearr mé síos na carneal. Bhí an chúramach agus thu a dhéanamh seo mar tá an sistear an dhéar. Gearr muid síos na carneal agus sinna sé sin é níos éasca imlíne an sionach a dhearra amach. Nuair tá sé sin gearr amachad, suca tú go fada le seo. Tá imlíne an sionach agam agus inis tá sé ré le painteall. Tá mise gheire mu sionach a dhéanamh oraiste. Tá mai gal an scúba áil agus tá mai gal beganín oraiste a choréid, agus tá mai chun tús a chuir leis an féinteall. Is féidir an toban taisce seo úsáid le go leor rudaí difriúil. Is féidir leat aire go a chuiristechan, is féidir leat é úsáid mar féidir go a chara, nó is féidir leat dearcán a chuiristechan agus iad a chuir a fás. Caithe tú bheith an chúramach agus u é féinteall seo, ionas nach gcuireadh tú paint ar na háiteach difriúil. Nuair atá sé sin dinta oraiste agan, tá muid chun an éideann a dhéanamh, agus tá muid chun na súla í na bán, agus tá muid chun an srún a dhéanamh bán dearg. Nis, tá mise chun na leannacht a raibh a seo a dhéanamh mar tá rins painteall eile fós le na agam, agus níla sam fúbse ach tá ocras an dain saca ar an tar éis an Ábhar chrúis sin ar fad. So mar sin, is féidir líbse gáil ag díreamuid le hain cócaracht agus leanna mise a raibh an seo a painteall.